Fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi, ba tahonogö dödöda ma'afefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Ama ni'amoni'ö ba solakhömi, da masunosuno ndra'ugö, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu ba khöma. Ma'ila aboto ba dödöma wa lö saetu wa'ebua dödöu, ba wangomasi'ö ya'aga irugi ba zi mane inötö andre. Ma'owulo ndra'aga, mahonogö sibai dödöma tanö fönau, ba wamondrongo taroma limö. Fa'ema khöma nösi dödömö Yehowa, omasi ndra'aga ma'o'ö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi angerönua khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Ngenungenu Yeremia, faza 3, ngawua si 19 irugi ngawua si 26. Imane taroma li Lowalangi, "Törö tödöu wa'anumanagu ba folohi ya'odo andrö, ba idanö mbulu mbala andrö, awö langu andrö. U'angerangeraigö, ba iköwö ia bakha tödögu. Da'ö utanö ba dödögu, ba andrö udönadöna. Lö'ö sa'atö saetu na wa'ebua dödö Yehowa, lö sahori na wa'ahakhö dödönia. Ero mahemolu, ba ifuli bohou. Abölö wa lö faröi ndra'ugö. Tana khögu Yehowa, iŵa'ö tödögu, andrö wa khönia udönadöna. Sebua tödö Yehowa ba zanötöna khönia, ba niha sangalui ya'ia. Si sökhinia, tadönadöna wangorifi andrö khö Yehowa, lö hedehede." Irugi da'ö ba wombaso ayati daroma li Lowalangi, uwai ndra ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya ma'afefu. Ya'ahowu. Ira ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ta'andrö saohagölö ba tasuno Lowalangi, irugi ba zi mane inötö andre omusomuso dödöda. Ba fefu da'ö tenga börö wa'abölöda, tenga börö ita samösa börö wa'atuatuada. Hadia i, börö me lö saetu wa'ebua dödö Yehowa ba wa'aurida. Börö me lö irai faröi khöda Zo'aya. Heŵa'ae ba wa'auri ba gulidanö andre, afönu noro dödö, asese itörö ita abula dödö. So manö busibusi dödö sagalua. Ba tola manö noro dödö ma busibusi dödö abula dödö sagalua andrö, si tebai itaha fa'aurida. Irege dania ogömi dödöda, ogömi gera'erada, ba hulö na lö ta'ila hadia zinenge tafalua. Hulö na tosehe sibai bakha ba dödöda ngawalö zagalua. Ha sambalö ira ama ina, no irai tarasoi gabula dödö ma noro dödö si mane, ba oi fabö'öbö'ö ngawalö zagalua ba wa'aurida. Börönia nifotöi abula dödö andre oya ngawalö. Tola nifobörö lala halöŵöda, no tafalua zi baga zi sökhi, ba lualuania ma hasilnia lö baga. Ma zui dumadumania no tafahaö ba zi sökhi ndraonoda, ba hiza lö folo'ö. No tafa'ema zi baga zi sökhi, ba hiza nitemada, sulö nitemada, si lö baga ma si lö sökhi. Ba da'ö agasese afökhö dödöda ba wo'angeraigö, abu dödöda, hulö na likhamö era'erada hewisa zinangea tafalua. No si to'ua wa'auri ira ama ina, itörö ita abula dödö andrö. Ba tebai taheta ita ba ngawalö gabula dödö, töinia manö ba mboto wa'aniha so ita, ba ba gulidanö mowaöwaö ita. Ha sambalö wa itörö ita fefu ngawalö gabula dödö. Ba börö me tebai taheta ita ba ngawalö gabula dödö andrö, hadia nifaluada? Ha fangabölö ni'andröda. Ta'abe'e'ö ita, ta'abölö'ö ita, ta'aro'ö wamatida ba khö Zo'aya. Ba sebuania, da ta'olembai Lowalangi andrö, me faduhu dödöda, fa'ebua dödö Yehowa, lö irai aetu ba wa'aurida. Yeremia me so ia ba gabula dödö. Ba ha khö Lowalangi manö manötöna ia. Abula dödö Yeremia andre, ya'ia ba wa'atekiko ba ba wa'adudu Yeruzalema. Börö göi wa lö molo'ö mbanua Lowalangi, andrö wa ihuku ira Lowalangi. Ya'ia wa iröi ira Lowalangi, ba me lö Lowalangi ba gotaluara, andrö wa lö sa'ae fa'abölöra. Andrö dania me tohare soi bö'ö ba we'amöi manuwö ya'ira. Tohare Razo Babeli. Hadia zalua? Lö hadöi fa'abölö ndraono Gizera'eli, akala ira, andrö wa tola adudu lafakiko Yeruzalema. Lö hadöi folo'ö ba mbanuania, heŵa'ae no ara ifa'ema'ema khöra daroma li Yeremia. Ba hiza me lö hadia khöra fanema'ö ba lö folo'ö, andrö wa tola alua zi manö. Abu dödö Yeremia ba da'ö. Abu dödönia ba wa lö molo'ö mbanua Lowalangi iraono Gizera'eli. Ba si manö göi wa abu dödönia me no adudu Yeruzalema. Tosekhe sibai bakha dödönia ba da'ö. Irege wa ifotöi hulö mbulu mbala ba hulö langu bakha ba dödönia. Ba lö aetu itörö-törö tödönia, ifatoutou manö tödönia zi no alua andrö. Hana wa hulö abu sibai dödö Yeremia? Hana wa hulö lö aetu itörö-törö tödönia? Börö me Yeremia andre enoni Lowalangi, nifatenge Lowalangi ba gotalua mbanuania. Ba no ifa'ema nösi dödö Lowalangi khöra. No i'o'ou dödöra. No itegu ira ba ngawalö mbuabua si lö atulö. Ba hiza lö molo'ö mbanua Lowalangi. Lalaŵa Lowalangi. Lö la'o'ö hadia niŵa'ö genoni Lowalangi. Ba da'ö wa hulö abu sibai dödö Yeremia, ba lö aetu-aetu itörö tödönia. Ba hiza ba gotalua wa'abu dödönia andrö, hadia nifaluania? Ifa'ese gera'erania Yeremia numalö ba wanötöna khö Lowalangi. Mamati ia ba faduhu dödönia wa lö aetu wa'ebua dödö Yehowa andrö. Ba ibali'ö fa'aurinia Lowalangi. Da'ö nidunö-dunönia mege ba daroma li andre. Wa ibali'ö tana khönia Yehowa. Aboto ba dödönia wa sökhi na manötöna khö Yehowa. Ha da'ö ibe'e fa'abölönia, ha da'ö ibe'e fondrara dödönia. Ba noro dödö, ba gabula dödö, salua ba wa'aurinia. Ira ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba wa'aurida ba mboto ba gulidanö andre, no taŵa'ö ba wamobörö mege, falali-lali manö itörö ita noro dödö awö gabula dödö. Heŵa'ae na ifataria alua khöda zomuso dödöda. Ba ba zi tambai da'ö göi dania ifataria alua gabula dödö. Ba ba gabula dödö andrö, ba gabula dödö sagalua khöda, hadia nifaluada? Da tafalua zi mane nifalua genoninia Yeremia. Hadia da'ö? Na so ita ba gabula dödö, ba noro dödö, gofu hadia ia noro dödö da'ö. He fondrege zebua molo'ö ya'ita niha gulidanö mena'ö tebai tataha. Ba hadia nifaluada ba da'ö? Da taheta gera'erada ba wo'angeraigö abula dödö andrö, da talau gera'erada ba wanötöna khö Lowalangi. Da'ö nifalua Yeremia ba daroma li nibasoda mege andre. Iŵa'ö ifatoutou tödönia, i'era'era tödönia, andrö wa hulö abakha sibai ba dödönia noro dödö andrö. Ba hiza, ba zi tambai da'ö imane, "Ha khö Yehowa utötöna." Imane wanguma'ö, "Da'ö utanö ba dödögu, ba andrö udönadöna. Lö'ö sa'atö saetu na wa'ebua dödö Yehowa, lö sahori na wa'ahakhö dödönia." Hulö na ifabö'öini gera'erania Yeremia, iheta gera'erania ba gera'era wa'abu dödö, i'olohesi gera'erania ba gera'era fanötöna famati khö Yehowa. Ira ama ira ina, sindruhunia zo'abakhai'ö noro dödö ba wa'aurida, ya'ia da'ö era'erada samösa. Börö na tafatoutou manö, No ta'erö'ö manö bakha ba dödöda ba gera'erada fefu ngawalö noro dödö. Andrö dania wa hulö inugu ogömi dödöda, inugu abakha ba dödöda noro dödö andrö. Irege dania taŵa'ö ba abua sibai, lö lala-lala, lö linga-linga. Sindruhunia tenga lö lala, tenga lö linga-linga, ba tenga abua sibai. Hadia i? Börö me ba da'ö manö ta'ohe gera'erada ba wo'angerangeraigö noro dödö andrö. Iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi ma'ökhö andre, da taheta gera'erada ba wo'angerangeraigö manö abula dödö andrö. Da talau gera'erada ba wanötöna ba khö Lowalangi. Börö hew̃a'ae na ta'angerangeraigö ia andrö, ba lö sa'ae mangawuli. Lö sa'ae wa tola adöhö, ba ma lö hadöi wa tola ifuli si mane mege. He na ta'abusi tödö ba he na ta'angeraigö, ba lö mangawuli sa'ae. Inugu wöna imonönö ogömi dödöda. Andrö dania wa ha fege'ege taŵa hörö manö zalua. Da tafamaha ita, da ta'abölö'ö ita, ta'olohesi gera'erada ba wanötöna khö Yehowa, wa so Lowalangi sanolo ya'ita. Ba gotalua gabula dödö andrö. Ya faduhu dödöda wa lö aetu wa'ebua dödö Lowalangi. Iŵa'ö ba da'e mege, ero mahemolu ba ifuli bohou. Ero ma'ökhö ba ifalua zi bohou, ibe'e khöda zi bohou Lowalangi. Lowalangi andrö sebua fa'omasi ba sebua fa'ahakhö dödö. Heŵa'ae ihuku mbanua-Nia börö zala. Ba hiza sa'atö, ifuli ihakhösi tödö na manötöna khö-Nia. Na ifatörö zafökhö, ifatörö gabula dödö ba mbanua-Nia Lowalangi, tenga börö wa lö sökhi dödö Lowalangi da'ö. Fa'asökhi dödö Yehowa ena'ö tola banua-Nia so wangesa dödö, so wamalalini. Andrö na mu'angaröfi li ia, ifuli ihakhösi tödö, ifuli ifahowu'ö, ba iheta fefu ba ngawalö gabula dödö. Andrö faduhu dödöda wa Lowalangi lö irai iröi ita, lö irai iröi mbanua-Nia. Ebua sibai wa'omasi-Nia ba wa'ahakhö dödö-Nia. Andrö iada'ö nidönadönada ira ama ina, ena'ö ero moluo, ero ma'ökhö, ena'ö tarasoi wefao Lowalangi khöda, howuhowu si bohou, nihönagönia, nibe'enia ba wa'aurida. Na so wamati da'ö ira ama ina, ba tola aefa ita ba gabula dödö, tola aoha ba dödöda fefu ngawalö noro dödö andrö. Nifaluada na so ita ba gotalua wa'abu dödö. Da tabali'ö ösi wa'aurida Lowalangi andrö. Da tatehegö ya'ia zamatörö fa'aurida. Ena'ö ha khönia manö manötöna ita. Si mane nifalua Yeremia ba da'a iŵa'ö mege, "Tana khögu Yehowa iŵa'ö tödögu, andrö wa khönia udönadöna." Eluahania wa lö hadöi idönadöna ba Lowalangi tanö bö'ö. Ibali'ö tana khönia Yehowa andrö. Na so ita ba noro dödö ba gabula dödö ira ama ina, ba da tabali'ö ösi wa'aurida tana khöda Yehowa andrö. Ena'ö tabe'e ba wa'aurida wa'abölö Lowalangi andrö. Börö no iŵa'ö göi ba daroma linia, "Mi'aine khögu dozi serege tödö awö zanoro, ufolombase ami." Na so ita ba khö Keriso, Keriso tobali ösi wa'aurida, ba Lowalangi zangasiwai fefu ngawalö noro dödöda. Ihakhösi tödö zanötöna khönia andrö. Na lö aetu wanötöna khö Yehowa, na lö aetu mu'angaröfi li ia, ha khönia mudönadöna fefu ngawalö na so hadia ia noro dödö. Ba ihakhösi tödö, sökhi Yehowa ba da'ö. Andrö ha khö Lowalangi manö wangabe'eda, khö Lowalangi manö wangabölöda. Me ha da'ö zi tola mamolala, ha da'ö zi tola mamokai era'erada, ba wa'ogömi dödöda na ifataria alua gabula dödö. Andrö aro wamati ira ama ina, me lö faröi khöda wa'ebua dödö Yehowa andrö ba zi sandrohu fa'aurida, na lö aetu manötöna ita khönia. Imane khöda nitanö ba dödö, moroi ba zura Ngenu-ngenu Yeremia faza 3 ayati 22. Lö'ö sa'atö saetu na wa'ebua dödö Yehowa, lö sahori na wa'ahakhö dödönia. Mangandrö ita. Da masuno-suno wa'ebua dödömö ba fa'ahakhö dödöu Yehowa, me no ötolo öhakhösi tödö ndra'aga irugi ba zi mane. Öfaduhu'ö khöma ba daroma limö, wa lö öröi ndra'aga, lö saetu wa'ebua dödöu ba wa'aurima. Andrö da'ö ni'andröma saohagölö, na so ndra'aga ba noro dödö ba gabula dödö, ba ha khöu manötöna dödöma awö wa'aurima. Mafuli sumange Yehowa da'ö ma'afefu, ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.